Haimena je tingchua ma i, zai kelum. Yawang riame ne nemai, kezingkeu hezie 26, tingkum 2025, sumai tingchua kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Centre gene Parliament ge members menai former members mehî pekeu hî monthly salary ze ntua gai de lei ze kacheu de lei. Naka Parliament ge members mehî 1,24,000 ntua gai bei ze 1,24,000 ngau gu de lei ze kacheu de lei. Zaine Parliament ge former members zene members mehî ze du 25,000 gene 30,001 ntua gai de lei ze kacheu de lei. Zai Government of Nagaland gu Minister peu Jacob Zhimomi ne sa ze Eastern Naga Students Federation, ENSF ge pesuitewme membersme je Shri P Basang Cheng ne ngu lu ze pechu ngumpau ze ngau hedau ra hangge wang lei ze kacheu de lei. State ge lungchu zaine ntua chu rabe lam ge benai hezatme kakge suikat zai lungkat tewchi rabe lam ge ngua mpau ra hanggene zai chige penui kakge sam ngua kampaube ge misongga ze sam petau dibe ramme zai sua lunghangbe ge teilung ze bamrabe samramme hekikeu gai lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge heki mpum ramme ge solar kai ra hangge PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana kai ra hangge kamkeu gai nde lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam gene Chief Secretary J Alam ne pesuitewbepeu chairmanship chang ze tetibe hemamai ge Nagaland Solar Mission lam gene railangbe hero meeting Kohima gene bam lei ze sa lei. Zaine Nagaland ge Nagaland gu football coach zaine coach educator N William Koso, Chümoukedima ge gari accident tewbe gene chai de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene naka Nagaland ge NSL ntate ze bambe second play-off ze tew nsau lu ze peting tew ntie gai ndi lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Wrestling Association, NWA me ne sa ze, Nagaland ge 15, 15 edition NWA me bau gu Open Championship henaikum tingkum 2025 gu benai mpuimi gu katimteibe nta railangbe First Women Open Naga Wrestling Championship henaikum tingkum 2025 gu kantabe ge hezat 10me helit ku lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland ge mpeumi gu zaine mpuimi gu Open Championship nta rabe ze wang rabe hezie 28 kezingkeu ge chu gu lei ze kacheu de lei. Pe bam ze Kuchizi Local Ground, Kohima gene. Zaine NWA gu President Vivoli Kizo ne sa ze, nta helit ramme Open Championship ge wrestlers mina 129me la lei ze kacheu de lei. Chipau ruage mpeumi ne 100 zaine mpuimi ne 29me lei ze sa lei. Zaine Nagaland gene anui Naga hezat kecham chamme chipau Open Championship henaikum tingkum 2025 gu kantabe ge nta ra hangge wang ramme hezat 10me ze Angami, Chakhesang, Zeliang, Lotha, Sumi, Pochury, Rengma, Cheng, Ao zaine Phom me lei ze kacheu de lei. Zaine NWA gu General Secretary Kenlum Hemang ne sa ze, aipau kantabe ge ze association lam gene du categories kena bam ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Wrestling katimteibe nta ge ze zai chige Naga traditional wrestling benai Naga wrestling bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge beka ge HS class 11 first year henaikum tingkum 2025 examination question paper helame leak tewpatbe lam gene Assam Police Criminal Investigation Department, CID me ne pie ze kemat gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge beka ge HS class 11 first year gu henaikum tingkum 2025 examination question paper helame leak tewpat ze haimena ngau kam dibe ziegene exam ze kai mak ze tew nsau ni lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge private gu leisiki universities ramme ge leisina studentsme ramme zaine staffme kakge herasi lam gene tu ze herasi lam ge dam kansuibe ramme dam ta ra hangge zaine nam ze kamtu ra hangge Assam gu assembly gene tettibe hemamai ge bill kaikeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Guwahati ge Assam Police sipaime ne nîmnime mina hangna ngkime gu hênamkiangna sipai Kangleipak Communist Party People's War Group, KCP PWG me mina hangna ze nzenai dam mai ge Manipur Police sipaime dage pei gai nde lei ze officials gene rangchi chak kai de lei ze sa lei. Zaine Manipur ge Zeme Naga Councilme bau gu lohimreu Annual General Assembly cum Election ze namai kezingkeu hezie 26 sum mai ge bamchu ze nchunai kezingkeu hezie 27 bamai ra kechangbe bam gu lei ze kacheu de lei. Lat kai rabe benai bam rabe bam ze Manipur Tamenglong District Tousem Subdivision Tousem Khullen kelo gene bam gu lei ze sa lei. Zaine chige program misongga ze kecham cham ramme ze du tatkeu gu lei ze acheu zai tamui pau ra hangge office bearers kachime ze du kakelangbe election bam gu, zaine office bearers leadersme tat ramme ze gethobe peibe appreciation awards ze du bam gu, zaine office bearers tamui pau ra hangge kelang gai kachime ze penui tage tew ntip kaibe hi du bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Governor La Ganesan ne nzenai dam mai ge civil society organisationsme ze Nagaland gu governmentme je ngua kangkat tew ra hangge rang gai lei ze kacheu de lei. State ge dichu ntuachube developmental ta ze ngua tatew nsam ra hangge. Zaine Nagaland Kohima District lungge pelane kelo rengeu ze deset bambe ge TB nra heraret nggalui suibe ze Kohima District lungge kelo 11 la lei ze Nagaland gu government ne tuipat lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur gu Governor Ajay Kumar Bhalla ne NHIDCLme je National Highway 37 Imphal benai Silchar kak tat kahelakbe gari mpuiki teleumi wangka kedaibe repairs tewbe ta ze kelo ze tew ra hangge rang gai lei ze sa lei. Zaine aipau lam gene National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL gu Managing Director peu Krishnan Kumar benai MS Deval, NHIDCL gu Executive Director peu ne Governor Ajay Kumar Bhalla je Raj Bhavan Imphal gene nzenai dam mai hegî ge ngau hedau lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Police sipaime ne tat tibe nchat kak 72 lung gene Southern Thoubal District gene gari hega zome mina hangna je operation tewbe gene nîm lei ze sa lei. Zaine Manipur ge National Socialist Council of Nagalim, NSCN-IM me ne nzenai dam mai ge sa ze Manipur ge Indiaram kereime Border Security Force, BSF sipaime ne Kukime gu hênamkiangna sipaime je kang nga lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze Manipur ge pesie hingdi makbe gene gutme je Churachandpur District gene Naga Tangkhulme ne lungpui ting ze bambe bam Ukhrul District ge lang gai lei ze kacheu de lei. Zai US ge bamme Center for Strategic and International Studies, CSIS ne sa ze, kedeirei countries kecham cham ge du herei ramme kedibe deitau kam de lei ze kacheu de lei. Russiame ne US menai Europeme je du penui chai gene herei ze tewchu de lei ze kacheu de lei. Zai naka Russiame Ukraine kedei ge Ukrainianme je herei tewbe ze herei ze tew nchi bibi lei dizai na sia bibi gu lei ze kacheu de lei. Rei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zai na like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je ta de lei, haimena je kelum. Ring te lau, ring te lau.